Koht Nanleng. Ih me ketin kapikada kiht aramas oh ketikihdohng kiht sapwellime roson sen kak tohnleng. Menseng marain en rahnwet, iet sapwellimomwi kiht. Mehn papah komwi ansou koaros me pokoner wasa kiset, pwe sen kapinga komwi keieu, mwohn doadoahk wet pahn kak tepda. Kalahngan en kupwurar ni soahng koaros, esingek en mour me re ketikihong emenemen kiht. Mahkikihong kiht at souleng kan koarusie wasa me se sohte itar pwehn ketin kupwurehla. Maing at Koht, kalahngan, sapwellime mahsen me pahn kapwilipwil ketin ketikihong manaman, manaman pwe sen kak ale oh kaweidkin kiht nan erein wihk wet. Maing Samat Koht Lapalap, iei met me I oaralap peki ni mwaren komwi at Kaun Siohwa Sises, kalahngan. Amen. Amen. Sapwellime Pwuhk Sarawi, wadek, oh pil iangahki doula oh padahk menseng en rahnwet pahn sang emen wahnpoaron sang mwomwohdiso en Sekere. Ih me wia ah tungoal de sapwellime kosonned kei, Vice Chairman en nan pahr 2021, iei wahnpoaron Ansa Brian. Ahi tungoal kaping oh wahu pahn Koht Lapalap, mwahuki President, sounpwong, senior kan, member kan, pwihn en apwalih, oh kitail koaros. Mwohn ei pahn doula oh wia ei tungoal sawas, I pahn patohwan patohwan ei tungoal patoh, I pahn pwungong, I pahn mas. Keriau, I pahn peki mahkki dahme wia, SMK wekidekdi sang pwehki soun kaweid riemen mwomwohd wasa, a I pahn wilian irail oh pahka. Ahi tungoal sawas menseng en rahnwet kohsang nan pwuken Mark 3:13-21. Duwen Sises oh sapwellime wahnpoaron arail ketiket pohn nan sapwellime wahnpoaron, keiong mpe oh peidek rehn Sises. Sises, ia sain kan me pahn kasalehda ansoun sapahl? Maing ko, Sises e sohte tepdahda sapahl. E kihong irail warning me mahsanih, kumwail pahn, pwe aramas kan de mihmi kumwail. Ni ansou me Pohl wia sapwellime program, iei me mehlelo me Pohl kalkalohk. A mwomwohdiso likamw kei pil pwarada, kalkalohkdo mwurin Pohl. Kawetla mahsen en Kauno. Aramas tohto iang pidoisang mehlelo, iangala. Sises me Koht, me mwahngih soahng koaros. Ih me kihong irail kasapahl me re pahn iang. Pwe aramas, kitail aramas, me pahn peidekihdi irail aramas. Nan sampah wet, ni 1852, rongamwahu ahpw leledo Pohnpei. Duwen rongamwahu en Sises Krais, Rohs, iei Protestant wan. Rahnwet, mwomwohdiso de ier nan wehin Pohnpei. Kumwail pahn iang, pwe aramas kan de. Nan kousoan en Sekere, ansou me mwomwohdiso en UCCP, mwomwohdiso en UCCP kelehpw nan mwomwohdiso. Ansou wet mwomwohdiso waluh me kidekihpen mwomwohdiso. Maing ko, e inenen kesempwal warning me Sises kihong sapwellime. Coronavirus, iei me pid lolose kitail mesa. Coronavirus. Sampah unsek me kihla soumwahu virus. A ih me Sises pil mahsanih, doula mahsanih. Kilel, sign de pahn pwarada. Soumwahu, toahkte kan pakairki soumwahu coronavirus. E sohte pahn cure. Dok me kitail alahle ansou wet, e sohte pahn kamwahwihla corona. Ihte pahn sewese atail immunization, pere kitail sang soumwahu corona. A Pwuhk Sarawi mahsanih, soumwahu lisilis keper. Ni saka. Eri kitail me sakala coronavirus. Ahpw ni mwuhr dahme Sises koasoia, kumwail dehr pahn masak. Kumwail dehr pahn masak, pwe saikinte. Imwilahn sampah e pahn awiawi. Mahsen en Kauno pahn lella wasa koaros ni sampah. Eri ih ansou imwilahn sampah pahn, de Kauno pahn. Sises e inenen kasalehda dahme pahn wiawi, pwehki ih me pwoh, dahme wiawi ahi rahn, oh pahn pil wiawihla. Sises mwahngih. Eri ih me kitail mihmi nan Sohn Pepdais me pakairki nan sahpw, kumwail pwurehda kan. Ansou me Sises pahn tepida sahpw, mahsanih, kalohpwuo. Ansou wet, Pwuhk Sarawi, pwuken Kaudiahl, pil papah, papah, oh kaukaweid kitail. Pwe iei pwuhko me loak pwehn wia mehn kadehde ong kitail. Maing ko, ia, kamehlele me Krais pahn ketido. Kaukaunopda omw, ih me rahno kitail pahn kaunopada. Mwohn Sises ah pahn ketido, kalahngan en Kauno, ih uwen tikitik me I men sewese kitail. Kauno en palahngan. Kalahngan en komwi. Kalahngan en komwi. Hello. Kalahngan en komwi, Vice Chairman. Kapti en SNK. Kitail pahn doula oh kairala sapwellimatail kaudokiong menseng ansou kiset. Kitail koul nempe 10, Ngehn en Koht me Sarawi.